Buna yannitte doogonni latisatenni dagatenna gobbate miinja lossa hasiissannota qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Pirezidaantichu Alatta Wondi woradira buna laashshitanno daga gatenna qixxeessinoonni sayitera towaanyo assino. Ledote odoora Sisay Kabbede. Alatta Wondi woradira baatto loosire galino Aforqi Jambarehu baalanta bunu paakeeje horonsire 2,000 maarote diro kaasino buni illete biifinoha laalchimmatennino woyyinoha ikkino. Geedhino buna mukkatenni hanafe caalu haqqenna komposte ragunni horonsirasinni woyyaawino guma la''a dandiinotano coyi'rino. 2005 maarote diri jammare ontete zigijjite asse leete jammare loosu giddora eoommo bire nabbaare buni keeshsheono hakkoye bunira yaw iso naqqala keeshshumo gedensoonni bale umatenni hakko diri jammare kaasa jammaroommo eeli jammare እና diru dirunkuyi kaasaye xaa deerrira iilloommo. Yaw buna kaasate assambayi woyte haqqe bande dassambanni xilu haqqe ikkeyoha caalu haqqe buna goddaasannokkiha hengedde laweyore odahe laweyore hakkuri xaqqa'meemmo ledo hariseemmo mitteenni kuri kuriiti hakkurira baxxeyo gari inkibikkaabe assinanni. Baattote loosinni bunu industire widira reekkaminohu kalaa Biraanu Katamihu gatesi laashshanno bunira ledote qooxeessu dagawiinni luu'lo buna gamba assatenni umisi bunu daammira islancho buna qixxeesse mereerima dikko shiqishate deerra iillinota kulanno. Gabarete irshi xinqame bunu daye xinqame daye ninke angara iillawo geeshsha danchu garinniiti ha'neemmohu. Islancho agariyokki gari buna bura laweyoha moola laweyoha gamba asse abbitaa woyte badhera qolle di'neemmo yine duumbara qollanni filame dancha laweyo buna adhatenninna haa'ne hakkoye buna luxumbe hayishshatenni xaa geeshsha dancha islancho buna shiqishinoommo. Shiqinshoommo giddo umikki makeena dikkote shiqinshoommo. Shiqinshoommo makeeni umikkiha fule አንደኛ ደረጃ fulenke settayina honse nexibe danchu gari woradu daraji abbate dancha isilanchimmati shiqeyo tiyo geeshsha noonke. Qoqqowu pirezidaantichi heedhanno geeshsha mare assino towaanyo roorino guma borreessiissanno gede jawa kakkaooshshe kalaqqannonsatano coyidhino. Ayirradu pirezidaantichinke widoonni xa afi'noommo irko qaxxayenke loosira lowohunni jawaachishshaanke. Togono yeemmo woyte mayyaate sayitenke woroonni kayinsummo buni mirte konni aliinni roorsine mirte iillishatenni sayitete giddoonni hidhine gabare gamba assineemmo buna luxumbe jawu garinni shiqishate lowohunni jawaachishshaanke tini. Pirezidaantichu daate bashshono togoore wolewa ikkaawete halcheemmonna hasireemmo coyeetina lowo geeshsha dassinoe. Woluno kawiichi timirte adhaye assaweemmo rosicho. Qoqqowu bunu shaetenna qimama qimamete biilloonyi sooreessi kalaa Befiqaadu Taaffesehu haammata qaddo buna laashshitannori fajjo adhite uminsanni qixxeessite mereerima dikko shiqishshanno injo kalanqeenna horonsiraano ikkitanni noota xawisino. Tenne qaxxita tisissire woyim vertical integration yinayre lamu xibbi alee ikkiteyo arso addere qaddo arso addereeti. Awaajuno 2009 maaro diro fulinohu gatasi 2 hektaare nakki alee gaya afi'reyohu bunasi abbe nafara mooshshe janfale assa dandaa yaanno awaaju. Konne awaaja kaima assite arso addere tenne xa'mo xa'midhe daggeenna 2 xibbi alee ikkitawo Sidaamu giddo togooti qaxxita tisissire assino arso addere yaa mayyaate bunansa mooshite abaxxarte maa'ikalawe mereerima dikko Addis Ababu gaya massite laakootaho hirte jawanna woyyaawino waaga hirte horonsidha arso addereeti nooti. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu bunu laalchinna laalchimmaana leeltanno jawaantenna foonqe bande aantetenni yannitte doogonni loonse dagatenna gobbate miinja lossa towaanyonnita qara hexxo ikkitinota xawisino. Alatta Wondi woradira bunu towaanyooti assinanni hee'noommohu. Towaanyo assinammora kayiseonke kori sai diro diru hanafora bunu loosi Sidaama bunu afiriyo tiro jawate garunni buna loosa dandiinummoro rooru manni heeshsho woyyeessa dandiinayita afatenni laalchonna laalchimma woyyeessa dandaa looso loosa hasiissaanke tawota diru kaimira mixo qixxeessineeti loosu giddora hee'noommohu. Qixxeessinoommo mixonni loosu loosamaa keeshsheyona loosameyo loosinna hakkawaro worroommo timo gari gibetina Hakkawara worroommo giwe garinni maguma abbi giwenke darga gantiyo sode gantiyo guutinori mano laafinori mano yaannoha la'atenni worroye gari loosame dayino guma la'ne hatto asse wo'munku loosirawo gede halashshate hedo amadateeti. Worroye gari loonsoyekkiwa kayinni maati badooshshe abbiri yaannohano qorqoratenna jawaachishateeti. Lainorinni hexxo tunganni hanafo noota huwatinota qummi assinohu pirezidaantichu qaddo baatto loosidhe galtino gate leellinoha dancha rosicho baalante daga gate halashsha hasiissannota huwachishino. La'noommo maasira la'noommori lowo geeshsha hexxo aannoreeti. Baalunku dagankeno gedensoonni fincote tuqu xaadooshshinni la'a dandiitawonte gede bunu isi togoohoni yinanni gede akataati leellishaa noohu. Ditaaxe laaliyoha callana daanno dirra qixxaawo assaa noota xa tenne yannara daraarcho aara feeffate noota mitowa daraariyo bunano giddo la'nanni hee'noommo. Kawii ka'ne la'nummo maasira nooha haa'ne worre e'nummo giwe ledo heewisiinse la'neemmo wote darga ganteyo yitawutaati ninkera leellishaankehu. Ikkeennano kayinni doorroye gatella la'noommo ikkina wo'munku gati togo ikkino yitawoti la'nanni hee'ne giddo qolle gashshinanni hee'noommo xa'mooti. Ikkino daafira wo'manka gate kayi togo assa hoolaari maatiyya? Cee'mate sinfinnaholla. Togo ikkawokki gede xa la'noommoha la'nanni hee'noommohu mittu korkaatino woradda baalano dagge ledonke la'a gede assinanni hee'noommohu biifiyo maasa amaxxi manchi maassiyo daafiraati maasu kuni biifihu. Wolootuhu kunni geya ikka hooguhu maxe'oosi daafiraati. Yaannoha biifiyoha la'ne biifiyokkihano mannu lae lamunku mereero noo badooshshe afi gedensoonni wona cee'millu garii xawisummo ikkito taashshiratenni konne hoogihu qole gaabbawo gede assine gaabbe mine ofollara ikkikki gaabbe ane yee fule ga'a togo assirawo gede isino daanno diro togoo laalcho gudhawo gede hattoo deerra iillishate mixi'neeti doyinanni hee'noommohuna. Dagoomaho doogote latishshi xa'mo dawarate qoteho hodhishshu korinni iillitanni noo jaddo gargarate loosono murci'ne loosa hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowi gashshooti egensiisi. Sidaamu dagoomu qoqqowi doogote latishshunna hodhishshu biiro 2016 maarote diro loosu gumulshi keenonna 2014 maarote diri mixo aana hajo la'anno bissa ledo hasaawa assitino. Biruktaawit Biraanuti tittiro qixxeessitino aananno garinni shiqishshan. Battalate shiqqino keeno xawissanno garinni 2016 maarote diro 102 bixxille 2 kiiloomeetire haaro doogo loonse dagate horora hosiinsoonni. Care tugate gatamarshunna buusu loosi widoonnino naandanni loossa loosamansa xawinsoonni. 42 buusa loosate mixi'ne 11 buusa gumulle horote aana hosiinsoonniha ikkanna 3 buusa loosino 3 anga xibbu geeshsha loosamanni nootano xawinsoonni. Haaro kaameellara saleedanna boollo aate taakisetenna hodhishshu maamarra uurrisatenna hedeweelcho kaameelu qorqorshi widoonni loosantino loossano jawaantetenni keenantinoreeti. Battalate fanote hasaawa assino Sidaamu dagoomu qoqqowi layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu coyi'ranni handaaraho dagooma doogote latishshu horonsiraano assate loonsanni hee'noonni loossa jawaata ikkansa kule loosamanni noo latishshu loosi bikkinnino hodhishshunni iillitanno dano gargarate loosino addi illacha tunge murciraanchimmatenni loosa hasiissannoha ikkasi xawisinno. Oonfayi uduunni iima kaameela ikko lamu goommi motore ikkito baalanta doogote millissaware baalankanni siraatunni seerunni gashsha dandiiniha ikkironna baalanti daga tennera halantuha ikkiro callaati. Doogote millissaware doogo horonsirawo manni baalu oofaano ikkito lekkate harawo manna ikko baalunku dagoomi halamiro callaati konne daganke lowo geeshsha huwaye nooha hodhishshu widoonni daggawo dano hodhishshu widoonni daggawo riyo miinju ba'a madira minira higa yanniweelo murama gatisa dandiinayo. Kuyi daafira techo kowiicho heedhino beeqqaano baalunkunni baalinkera qeechu noonke halamme loonsummoro callaati konne looso lifixiwa assa dandiineemmo qarra konneno gedensira qola dandiineemmo. Samminanna la'nanna la'ne la'noommokkihu gede ikkinanna coyi kuni daga godda'ayti noo, reyo batidhayti noo, miinju ba'a batidhayti noo, seerimale ikkito hala'litayti noo. Tenne seerimale ikkito doogo amadisiisate kowiicho tenne songo beeqqineemmo baali uminke qeecha adhine ka'neentinni tenne hajo iima torbine tayixe diro Horo gunde nafa hunaangummaa ikkiro murre nafa tugaangummaa ikkiro lowo geeshsha woyyimma hodhishshu owaante ima kalaqantawo injo ima malamme tennerano murci'ne fula hasiissankeati lawaayo. Lamu kumna tona sasu maarote dirinni doogote latishshinni loosamino loosi dagannita latishshu xa'mo dawarate widoonni jawa qeecha fulinnohu yiinohu Sidaamu dagoomu qoqqowi doogote latishshinna hodhishshu biiro sooreessi kalaa Biraanu Latamohu tenne loossara qoteho xaaddanno hodhishshu dano kayinni loosamino loosinni dagate kasseenya buuxisate assinanni sharro badhera qole qoshooshanni leellannota xawisinno. 2012 maarote diri ledo heewisiinsirono 742 anga xibbunni ikkitanno kaameelu jaddo lexxite leellasenna haammatu manni kaameelu jaddonni lubbaminota kulinno. Sa'u sase agannara keennoonni keenoonnino 15 anga xibbunni iillitanni noo jaddo lexxite leellitinno yiino. Wole qoqqowubba ledo keennanni woyteno Sidaami qoqqowira iillitanni noo jaddo luphite leellase xawisinnohu kalaa Biraanu tenne jaddo gargarate loosino jawaata sharro hasirannoha ikkasi kulinno. 2012 dirihu ledo heewisiinsiro 742 anga ikke lexxino. Konne qarra manninke aani hoolate xaano uurrinseemmo yinanna sasu agani jeefo la'nummo wote xaano 15% lexxino niriwayi 15% reyo lexxitino. Wolu gawajjaa dhibbi shaannohunni roore manninke lowo kaameelu jaddonni goddaama. Kunnira latishshu daannohu mannu hee'rirooti. Latishsha loonsaahu mannahooti. Manna wolu qarrisaarinna jaddeessaari noo gedee hee'reennanni kaameelu jaddo mannanke lowo geeshsha gawajjitaan. Kunnirano honse killile giddo honsu qoqqowi giddo niro assinoonni keenonni roore qeecha adhitaati rooru qarru iillehu ninke qoqqowi giddooti. Kunni daafira xa techo woshshatto dagate kakkayishshi hasaawi bareeti yinummoro ninke sektere gede uyinonke loosi ledo amadisiinse raarete yaa dandiine iillenke yaa dandiine. Hasaawu beeqqaano yitinno hedonnino aantete loonsanni loossanni oofaanote qajeelshinni hananfe oofaanotenna kaameella ikkadimma keenanna dagate huwanyo kalanqanni hara gadhitanno yite dagannita doogote latishshi xa'mo dawarateno jawaatu loosi agaramannoha ikkasinni tenne eeggo fulateno jawaantetenni loosa gadhitannonke yitinno. ማሰልጠኝን ከተቋመኑ ማላባው አሽከረከርታሪ ጭምረኒ ትክክለተ ብቃት እንሰረጋጋምጤናት ነት makiinate uyinanni daraji cimmire la'nanni woyteno ittootinayricho seekkine la'ne tira hasiissaareeti no. ስለዚህ kuri'uu teknikaale amadisiinse loosa hasiissaare loonsiro dagankera eela awareness kalanqeemmoha ikkiha ikkiro mannu lubbo reyate gatisa dandiineemmo uminkehuno qeechu noonke. Dagate latishsha loonseemmoha ikkiha ikkiro daga tikikiletenni qarra bande ka'ne la hasiissaari no. Aantete mitte gedaanno guma ikkeekki daafira hakkiinni aani xaqqa'mitawa daga antsare la'nummoro shiimare dikke ajinshe la dihasiissawo. Koye ikkeehura sa'nummo yanna giddo hala'laduyi amande loonsoyirino gantorino. ኢፌድሪ xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahmedihu beete mangistetenni fule olu bayicho gaadasinni olanto kakka'inonte gede dagoomahono lowo kakka'o kalaqqinota Alatta Cuukkote quchumi teessaano xawissu. Teessaano Sidaamu televizhiinera uyitino hedo garinni shibbirsaasine Hiwaati gaamo fantino ola qeelle gobba gatisate xaphoomu ministerichi gaada addi bareendenna wolqa ikkitinota coyidhino. Wombaresi agure gobba gatisa nooe yee yaw isino ninke gede mitte lubbolla afirino gobba gatisa nooe yee aamame harino. Isi hari kawa kayinni qaccete qaccete geeshsha noo mahiberesebe aju akkalu hari yiniro anino hara nooe ጠቅላይ ሚኒስትሪቹ hari geeshsha yitawate gobba gatisate assinanni hee'noyi gaadi baalisi wodani giddora eawo gede assiteyooti leeltawo isi hari kawa. ሀገር መሪን የሚያክል ሰው ቤተ መንግስቱን ዙፋኑን ለቆ እስከ ግንባር እስከ ጦር ሜዳ ድረስ ሄዶ አሸባሪዎችን ለመዋጋት ከቤተ መንግስት ያለፈ ነገር ከመቀመጥ ያለፈ ነገር ለማድረግ በመሄዱ እጅግ በጣም እኛም ብንሆን በጣም በመነሳሳት ደም በመለገስ በተለያየ ነገር አስፈላጊ ሆኖ ሲገኝ እኛም እዛው ድረስ በመሄድ የኢትዮጵያን መከላከያ ሰራዊት ለማገዝ በዝግጅት ላይ ነው ያለነው። የከተማዋ ነዋሪዎችም እንቅስቃሴ በጣም ደስ ይላል። ጠቅላይ ሚኒስትርችን ካራ እንኳን ወደለና ሜንቶ ሞሲ ካካሲዮ ጮሬው ቃል ገደከ anera wole gobba dinoe Itophiyu gobba agure rammonte gowa sayse kaentinni uummoro woyyaa yitaate amade kaentinni isi hare kaentinni olamate geeshshaati mareewu baalunku indoomi aqimisi assitu deerrinni mare gaadate hasatto noosi garaati dagate mereero leellaahu ninkeno ninke deerrinni kowiichi loosono loonsaa hee'nenni xirre dagganke woyte mare hakkichira gaade olamateeti. Gobba gatisate wo'munku qansooti qeechi hasiissannota kultinori teessaano gaadate gaadinoha irkisatenna qarqara agadhate kakka'inota xawissino. Wedella ikkanke kaehunni isi mare kaentinni koicho olamayno ninkeno marre ka'neentinni tenne juntu hayile baadhe qolate mare kaentinni hakkiicho olama dandoono olamate birru wolqanni woxunni kaa'late qooxeessinke ga'labbono quchuminke ga'labbono agarate yanna uyinummokkinni tunge loonsayi hee'noommo gariiti noohuna. ወጣቱ ማለት ነገ የሀገር ተረካቢ ማለት ነው። ነገ እቺ ሀገር በወጣቱ እጅ ላይ ነው የምትወድቀው። ምክንያቱም አሁን ኢትዮጵያ ላይ የደረሰባት ያለው ጫና ከውጪ ሀገራት ጀምሮ እና አሜሪካን ከመሳሰሉት የተባበሩት መንግስታትን ከመሳሰሉት ጀምሮ ኢትዮጵያ ላይ ጫና እያደረጉ ነው ያሉት አሸባሪዎችን በመርዳት ማለት ነው። እኛ ደግሞ አንድነታችን የሚገለጸው በህዝብ የተመረጠ ህጋዊ የሆነ መንግስት እንዳለንና ያን ህጋዊ መንግስት 100% በፍላጎታችን የመረጥነው መንግስት እንዳለ ነገር ግን ዳግም አሸባሪዎች መጥተው ሊገዙን እንደማይችሉ ይሄን ነገር ማለት ነው ወጣቶችም የኢትዮጵያ ህዝብም በተለያዩ ሰልፎችም እያረጋገጠ ነው ያለው። ገርገሮሹ ወልቃ ኮኦ አሲታይ ነው ገርገሮራ ኒንከኖ ኮዊቾ ዳጋቴ ገደ hasiissaw kaa'lo assinayiti leellineemmo tenne yinanni woteno woxu widoonnino insara sinqe ikkaore amuwu uminsa qeecha fulayiti noohu baalabteno qasaqqanseenna marte arso aderete geeshsha nooti babbaxxiteyo daddalaanono uminsa qeecha fultayiti noohu. Quchumu kantiibi kalaa Mulune Tekluhu leeltanni noo kakkao horonsi'ne gargarooshshu olantora wolqate tii'unna woxu irko assinanni hee'noonni yee quchumu gashshootino hunaanote gaamo gumulo geeshsha hasiisannore baalunni irko assate kaajje loosannota xawisinota riippoorterichinke Yisaaq Fiqruhu odeessino. Duuntunna selamaano ikkiteori shane assitayi no gobbate gobba billaallisate hadhaano harinsora xaphoomu ministerchi olu dargi geeshshare umisi massagayi no gedeeti noona tenne ikkito ledo amadaminohunni Alatta Cuukkote quchumi dagano kakka'eyotaati leellishaahu kakka'ansano afatto umihunni dargu geeshsha olanto soyaatenni wedella filte oosonsa aatenni hakkiino sa'e baalu higara dandaannokki daafo irko woxunnino ayinetuyino saadano aatenni assitayi nootaati la'a dandaattohu. Konni gobbaanni kayinni qooxeessansa seekkine agadhatenni daga baala gaadde no yaa dandiinayi. Woxunni mootimmate loosaasine ledo mitteenni 3 bixxille 2 miiliyoone birri aleenni saadatenni 10 handanna 9 goca shiqinshoommowaati ikkaahuna. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote gattino Sidaamu televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne keerun.